gouvernman inn deklar lager o peser a Lil Moris. Enn kote fer marinn, pe detrir lanvironnman, lot kote pe les bato etranze vinn lapes kot lontan bann Morisien ti pe lapes. Deza bann peser pe konplenn ki, an se ki sazi de lapes an deor de lagon, bann longliners, et cetera, pe detrir zot gagnpin e detrir bann pwason Moris, donk sa pou nou fer kanpire. Donk, li koumsi pe detrir, pe deklar lager o peser morisien. Lapes li otan menase pou sekter sik. Lapes artizanal, antouka, a Moris. Donk, enn minis sarze devlop enn sekter ekonomik inportan, li mem pa lir rapor, li mem pa kone ki ena dan plan stratezik so minister. E sa de rapor la, mo ena li si bann kamarad la vinn get enn kou. Rapor la dir ki avan al delavan avek bann devlopman de fer marin, dakwakultir a Moris, bizin fer enn seri bann zafer, sanz lalwa, ranforsi lalwa pou permet enn meyer kontrol, bizin ena enn laboratwar veteriner sertifie, bizin ena bann veteriner ki lexpertiz, li kontigne koumsa ek enn seri zafer ki bizin fer pou prevenir bann risk de maladi, pou prevenir bann lezot risk ki ena avek bann ferm marin. Donk, okenn sa bann zafer la, minister la pa'nn fer, donk, depi sa de rapor la, enn 2015, lot rapor 2017. Donk, li resan. Li pa'nn sanz lalwa, li pa'nn get so laboratwar, li pa'nn form bann direkter, nanye pa'nn fer. E pourtan, li inn al donn permi enn konpagni ki apel Growfish, e bann kamarad bizin konpran lanpler de sa proze la, ki enn proze zigantesk. Se enn proze zigantesk, proze ferm marin de Growfish. Laferm marin de Mahebourg, li fer 1000 kilo. Ziska ler, li ankor pe fer, apre 10 an, sepa konbien lane, li fer zis 1000 kilo. Ti pe met enn tipe aircon. Li fer 1000 kilo par, sorry, 1000 tonn, pa 1000 kilo, 1000 tonn par an. Deza boukou, hein? 1000 tonn par an, laferm marin fer, e li pe agrandi mem, li pe vini. Growfish, li, li pa fer 1000 tonn, li, li fer 100 000 tonn. Nou bizin konpran ladiferans ant Growfish e se enn proze zigantesk. Si nou azout li, sa bann lakaz la, bout a bout, li pou fer 5 kilomet lakaz. Biensir, pa pou bout a bout, li pou partou, fann fane, me san kwa li pou fer 5 kilomet. So diamet sa laferm la. Se enn proze Growfish enorm. E seki prouve, seki bann laferm marin, zot atir bann rekin. Sa inn prouve sa. Atir bann rekin. Ki sa bann rekin la pa'nn atake ziska ler a Moris, sa se enn fe. Me tou bann peser, ke se swa dan peser Grand Gaube, ki ena enn ferm lakwakultir, ke se swa dan Mahebourg, finn raporte ki ena boukou plis rekin mintnan. Dayer, boukou plis rekin pe atrape par bann peser. Donk, se enn vre danze pou Moris, parski le sinp fe ki ena rekin, li pou dekouraz touris. Mem si rekin la pa morde, pou linstan, li pou dekouraz touris. Mwa, mo'nn koz ek enn garson, apel Benoît, Benoît Marie, dan Grand Gaube, li'nn atrap nef rekin dan dernie 6 mwa. Li'nn montre mwa bann foto, tou nou ena bann foto la. Apre, si dayer met sertin sa bann foto la. Sa bann rekin la, se bann rekin tig e bann rekin boul. Bann bull sharks e bann tiger sharks. Bann bull sharks e bann tiger sharks, se bann rekin le pli danzere ki existe, sa. E samem bann rekin ki finn touy nef dimoun dan La Réunion depi 2011 e finn gagn 21 atak antou.